Kamalpur Jamthum hatio Maharaja Bir Bikram Kishore mangthong swnamjak tongmani. O swnam rwnaini mung Badol Debbarma. Phiyaba o Badol Debbarmani mung swijak tongmani sabo swkagwi rikha siya tabuk jora. Abono nugwi NLFT royal borok army ni Rajkanto Debbarma swngwi tongo tabuk sabo Badol Debbarmani mung swkak hwnwi. Bureau Report, North East Tripura. Social media no jotono hambai, norokno phaimani bagwi. Chini i je Bubagrani buchu no chini Badol Debbarma, bo obo tagwi rikha oro, i Jamthung bazaro. Hwnkhe obono sabo khulugwi tlang thangkha je plate. Hwnkhe obo to keboni sotru ya. Chini raja se Tiprasani kaisa otijjo obo. Hwnkhe oboni bagwi chwng je khlainai, oborokno imo hai kam je khlainai, borokno koyo, obo je khlainai tibiri phaithung, o plate no wngya hwnkhe chwng oboni podokkhep ba CID todonto, oro bazar secretary tongo, Badol Debbarma tongo, tei elakani Chaudhary tongo, jotono tongbaio. Oboni bagwi ang norokno koijamani imoni bagwi award khaidi, imo hai kam tei jibono wngya jat. Imo to keboni sotru ya na, karon obo chini Tiprasani kaisa raja se bwle. Nini jotto jagao India o Subhash Chandra Netaji Bosuni bo tongo, nini Khudiram ni bo tongo, bibhinno jani khlai na. Imoni bagwi chini Jamthung bazaro imo khlaima bagwi tamoni sotru wngkha, sabo khlaikha. Oboni bagwi ang jotono koijao je khlainai joma ri phai tong, poroborti o ulo obai samung ta khlai tong. Oro o je bumung swiwi yakhorwi thepai tinma to, bo to kebono kunu khlaiya, haiya de ba? Aw. Hinkhe tini tamungwi bo swkakjakna ba nangkha, ba kebo bai twlangjakha, nwngle sondeho rok oro tong? Ani kunu sondeho kwrwi, ang 5 tarikho NLFT ni meeting khlaio oro. NLFT meeting khlaimani pore ei gothona wngkha. Khe abono kaisa obo to chini bosongni sinijakmung Maharaja, haiya de ba? Aw. Hinkhe bo to kaisa oro mangthong, photo takjak. Bono bo teibo naithothok khe tonijakna nang, haiya de ba? Tini omo hai khe khlaijak tong hwnkhe, poriborti muhurto bo uru ba next time o sukurugwi de khitai de hojakno, abono tamo sanai? Aboni bagwino tini nokno mano hwnmani hai se. Ulo o jahate obai tang si tong. Tabuk wngkha wngkha ulo tang si tong. Obo hai khe samung sitra tangnairokno bo ang koijao, tei jibono ta khlai tong obo hai. Tabuk bo bongno jora o kebo jori khlai tong hakai nakar san paidi jora tong phuru. Phiyaba nakar sanwi abo joma ri phaiya hwnkhe chwng todonto khlainai aboni bagwi hai se. Bazar secretary no ang bichar rinai, Chaudhary no rinai, chini halamo galin gabur jotono tongo, murubbi rokno hawai ang borok bai meeting khlainai. Nini sinimung khe? Ani sinimung khe Rajkanto Debbarma, oro bo Raidang NLFT ni kaisa major. O plate bo akhaino kogwi maya, hwnkhe bo bwkhai bo khakjagwi thang, abo se asol. Aro sabni mung tongmani? Ani bumung pura. Aro nini bumung tongmani? Obo mangthong swnamnai re sabo swnam? Ang. Abo nwng swnammani? Phiya ba nini mung kwrwi khe o jaga swkagwi khibi rijakha? Abo rok side man sabo? Ang o porer dino phai se nugo. Kebo bai nwng kena rok ba, kebo bai sabo bai kena, kena hwnkhe ekmatro Chokdri Joma. Sikade, abo chajakya wngmano borok. Ang bo agi Chokdri tongmani yakar rikha, abo chakri, pension wngmani hahai phung. Ai khe ang meeting o sob somoi attend khlai manya. Hwnkhe tabuk nini sana muchung khe omo swkangnai sabo? Abo le ang siya. Abono no thepai ri phainang thu, ba jesa phano khlainai, abo hai ta khaichu next time o. Aw, ang no thepai rinai. Abo bo haino hai nwngno thepai ri sinai. Te tamo khlainai? Jesa phano rang rw thu. Tamo khlainai? Khlainani kuno upai kwrwi bwle. Ha? Saboni pocket ni 5 taka riwi obo thepanai. Oro ada bosta cement ni kok sao ano. Tai mistri khoros. Ang rinani thepanani se hinwi uansukmani. Ai khe o ani buphayung Raidang bo sao, obo social media sara obo ta khlai di. Nwng thepamani de bo bisi rogo thepamani mo? O, bo oro son rok swijak tongo bwle. Tabuk nwng message se tamni nai je sakaknai no? Ha? Je sakaknai no ang tam sanai? Nwng tam kok kwcharnai? Nok khai se ang bono kok kwcharnani ba khai khlai di. Ang bono nukya, obo kagwi khibijak se nuk phaimani. Plate khai o dukano, tabo o dukan boddo. O plate khe tong tong kho tabo. Tong kho. Swkagwi khibi kwlangmani plate thumwi toni kha. Abo tamo sanai, abo kuno tongmung de cha, abo kuno ani nukhung hukhung ni hamrai ni bagwi da. Abo bwswk rang thangkha, abo ang se sio. Acha, mo to kaisa chini bosongni sinijakmung Maharaja. Maharaja. Hingke abo hamjagwi kaisa su norok nwng khwlai rikha. Ang rikha. Hingke abo riyagoro se tabuk ma haikhe nini bumung thepao hinwi da chajak wngwi ba khuruk. Abo le saimanya, abo chajago chajakya lukurok. Hingke hai tabuk omo haikhe jodi no obo khe se turuk turuk khurukjak tong hingke. Next time bo uru teibo murti bokhok khibi khai ang tamo khlainai. Bo jodi bokhok kaibo ani kichu ya, ang oro chini bubagra phaiwi jono soba khlai thangkha, o dino bono obo udbodon khlaio. Sika udbodon khai chini bubagrano khlaio. O buphang kaimani bwswk torkha naidi. Nini mung no? Badol Debbarma. Badol Debbarma.